Azul fell-akent, azul fell-awen. Timlilit yid-wen tameddit-a ɣef 9 deg wahil n Berbère Télévision. Inebgi-nneɣ d anaẓur ameqqran Zeddak Mulud. Ad d-nawi awal ɣef liḥala di tmurt lakked tegrawla, akken diɣen ad d-nawi awal ɣef uḍebsi amaynut ara d-iffɣen ssebt-a. Ad d-nesqerdec lakk tizlatin n Zeddak Mulud. Neɣ d lma? D awal lɛali, ur teḍlimeḍ ara. Ilit deg usihar.